Hello viewers, Narukina Moila YouTube channel te welcome kuri ase. Aji tu upai nai, bishi mon dukh la kotha ekta loina ahi ase. Yate Changlang te moila youth members ekta Nangba, taila naam etu ase. Tai expect bi kura nai hoile bi iman joldi dunia para jai ja, etu la khobor moi loina ahi ase. Porsu mura la din te funeral service lua la din te chutu mutu clips khan loikena kunba YouTubers khan para bishi viral kurina thakise. To tate kunba khan para demand kurise ki full video loile bhal koikena. To exactly moi funeral service laga nohoikena etu la bi dikhabo hoile bi koina moi main information type te tai ki hua laga ase etu olop koi dibole mon ase. First te tai to Yangon Music School Association Mon, tate tai 10 months bitor te tai home training loi thakise. Home training loina tate certificate loikena etia to bosti te ghurai kena aha asile. Ena tai khoi master la kam kuribole ase koina dusra bosti te tai appointment bi pa ase. To tate naja age te ghor te olop kam kuri thaka homoi te tai achanak te khasi bemar hoina ena thakise. To last te yate gola te phulise. Phuli kena tai enaka bemar hoina thaka to hospital te najai na thakise. To last te etu bishi bishi hoi kena to hospital te loi jaise. Dimapur te, Kohima te ena loi jaina tai tate 2 mohina nisna to pura thakise. Ena thaki kena moikhan tu hodai din rati prarthana kurina he rukhi thakise, bhal para ahibo naki koina. Tai enaka muri jabo koina moikhan expect bi kura nai. Kile hoile tu iman dangor laga major case nohoi naki koina. Aro moikhan call kurina, kotha kurina, huda hudi kuri thake. To huda time te tu iman major case bi nohoi. TB bemar nohoile ba cancer, ki ki khan tu eku nohoi. Normal he ase. Hoile bi result ase koina exact tu pa nai koina koi thakise. To last te tu bishi din nakoina kotha nakuri thakise. To etia tu last te ki hoise, murise koina achanak te enaka shock news ena paise. To aman para tu puisa para nohoile ba ki ki para tu eku madad bi kuri napara hoise. Hoile bi koina din rati moikhan prarthana kurina he church te enaka moikhan ghor te nija nija personal prayer enaka yad kuri thakise. Hoile bi upai nai, tai etia dunia para jai jaise. Hoile bi koina tai laga memory bishi ase. Etia Mon town KBCM te tai choir member bi tai ekbar thakise. Tate church dedication laga program te ena hoina tate sadi khan aro church leaders khan china chini bishi hoise. Taikhan la heart mon ke bishi touch kurise, bishi mon bikhaise. Hoile bi upai nai. Etia bosti te Changlang laga chokra chokri, bura buri nohoi kena sob manu ke enaka tai muri ja para tu mon bikha laga tu kobole bi napari kena enaka etia tak bishi manu ke enaka mon bikha laga etu ekta thakise. Kile koile tu tai tu bishi bhal manu ekta thakise. Moi jun log pa tu hoile tu 1 mohina bi hua nai. Hoile moi jun ekbar church te gana kuri kena sadi khan moikhan mili kena olop church te ekbar gana kurise. Etu he ase. Aro youth la fundraise kam olop kurise. Moi la memory etu thakise. Ena hoina tu etu din, etu piche te tai bemar hua tu hoile tu etia direct aro ghurai aha tu bhabna nathaka dead body loi kena ambulance te enaka ahise. To bishi mon bikhaise, upai nai. Tai laga last youth convention tu hoile tu 2023 Wakching te jama kuran te etu thakise, date 26 to 29 October te. Tai laga bhal bhal kotha bishi huni paise. Aro moi dikhi na aha tu hoile tu tai tu bishi bhal manu tu number one te bishi humble manu ekta thakise tai. Manu ke bishi madad kore aro ayen phan phabu dedication thakise aro tai laga hard work thakise. Tai nija use kuri laga keyboard, guitar khan bi tai hajira kam kuri na nija la hard work kuri na tai enaka utilize kuri na tai manage kuri na tai enaka keyboard aro guitar khan bi enaka kini ase. Ena hoina tai music te bi enaka jaise, enaka pari na ahise. Hoile bi khushi thaka tu hoile tu etia tu mon dukh kuri na khatam hoise. Hoile bi upai nai. Tai la family, ghor manu khan kiman ase, tai khan karne pray kuri thakibo. Tai la family khan kiman manu ase, sob tu photo khan tu lobole para nai, hoile bi kiman jon paise, tai khan la photo olop loi kena. Etia tai la gana kura khan, tai gana kura khan nohoile ba tai la photo, ki ki activities ase, chutu mutu moi clips loi kena ase. Etu khan apni ke viewers khan ke ek one by one hoina moi dikhai dibo na hoina janai di ase. baat moi dekhi. God you are good, living love se ibua, tini mona. Dakai sangpu, lihei mabu mangaina. Kawai no man, yui oye tao, yui no kai tawai no neme. Kawang sosan, ulan asai, yup no mehai. Sosan duiling, yup pi jing song, fai aye mai. Ngau mai ye i, ken bu ye na, bini de man ya pan de la ya. Adung adung yuta, Jisu Krista, yu lagi baat moi dekhi. God you are good, living love se ibua, tini mona. Dakai sangpu, lihei mabu mangaina. Tawai no man, yui oye tao, yui no kai tawai no neme. Ong bu ko na la ang be. Ibo la si ang be. Tang ba ong la. Je je be. Tana. Ya bai te, ya bai te. Mang lang to kong ba yong na. Nang ba. La bang ba to, ang chang ang ai dung jai. Tak chen de, ho chen de, ida semalang. Nang ba. Nang, sida di mau de gai, jimang temang so, sida nang du ma, yang ma ri lam ne, ji sini nam de, ji de ka da, ji de ma ha lam ka ji de se. Nang yan ko se. Mang temang so, yan ko se. Mabo ka ka di bo di. Am lam le de bo. Ani eje nang dong ji bong ku dum nang. Nang sung ku ja. Di ma bo mo mo nu abo. Changlang, Bumainok, Deacon Pon Wayang, Sipai Chimpu, Grace dan Amailan. ja time te mon te moikhan ekbar berai yat kuri ase eneka. Nang pa man jai. Moikhan ki la kotha ekta kobo etu kobo. Kot phale jabo na? Ambulance aise? Ja nai to, ambulance ja nai to.